Thangnai Bisamgonja Patimongo je chin tiprajuk buri kaisa harassment khlaijakmani te aboni yagulo amchani borok tungphara laioi je bus gari bokok honoi tinio khoroksa tiprasa Sanjeev Debroma mongoi bono arrest khlaika bo government chakri bo khlai tongo. Chini tiprajuk buri no robre somprebo khlaijaknai te chini borok romjaknai gari bokok honoi abo bahai system abo Thangnai Bisamgonjani Patimong chung jotono saimankha bahai chini khoroksa tiprajuk no Agartala to Bisamgonja bus gari bisingo bono tamni sanai samung sitra khoroksa wanjui samung sitra bono khlaina naimani chung jotono saimankha abo serai khlai no phiaba tabuk sanakhe obo siklaio Thangnai Bisamgonjani Patimong aro chini khoroksa tiprajuk burui Agartala to Bisamgonja je bus gari kawi thangpuro lamao je khoroksa wanjui chini je tiprajuk no kaisa harassment haike ba rompre sompre khlaina naimani haike khobo khlaika aboni patimong chung kisa subai sugruboi tintiausi haina hai katal khai khana lainai adini patimong chung joton saimano belekhano patimong kutung oi thangka Bisamgonja amchoi pura hor haike tumplai thaka karon tamningke ajagao last digo ongke chung jotono nukha tiprasa wansa haike sa oi thanglaiman chung nukha tamo hingke kaisa chini tiprajuk je burino obahai khlaimani abo tui belekhin chaliya te abon chung nukha je tamo je khoroksa borok je samung haime khlainai je chini tiprajuk no obahai rompre sompre khlainai je wansano police rok chung romani bo nukha te aboni sikang adini horo barta jora kaiphi bo rijakha mane Bisamgonja amchoyo jate kisa normal khe tongani bagoi abaike bo chung joto nukha te salpung te horpung police rok aro duty khlaimani bo nukha main tabuk ang je sanai mankhe obosi je chini khoroksa tiprajuk burino je obai khlainai khoroksa wanjui bono chung nukha police rok romani phiaba bini mukhang chung kebo nukliya ekdom kholopjak sabo bini mung te bin kamini mung saimankha haiban bin chehara phunukjakliya media ni busango haikeba joto lukuni buskango phiaba ang sananai mankha obosi adini horo chini je tiprajuk burino je obohai samung hamya khlaimani abo hai khnaoi joto amchoni tiprasa rok chung joli laikha te jolimani yagulo je baser rok kisa bokhok jakha karon tamnikhe abo hai samung hamya khlaioi chung khnamani chini khoroksa tiprajuk burino je obai khlaimani samung hamya khlaimani abo chung khnamani bai amchoni borok rok je baksa borok jolijak baikha samung hamya khlai je gari bising je kanai je borok khoroksa khaimani abo bai gari je bus gari subai jakha chung jotono saimano phiaba tinio hongke chung tamo nukha je bus gari pokhoknai khoroksa tiprasa bini mung Sanjeev Debroma hinui bono police rok arrest khlaikha clear khe bujidi adini je patimung je chini tiprajuk burino khoroksa wanjui bosni borok rompre sompre khlaimani yagulo amchoni borok rok tungphra laikha jolimani bai borok tam khlaika bus gari borok kisa misa aina rok subai laikha naki aro hor thepao naki tebo kubang kotor khlaio just borok tam khlaika aina rok borok subaikha phiaba tinio bus gari je pokhok hinui tinio khoroksa tiprasa bo romjakha police rok bono romkha ang sananai mankha obosi tinio je bus gari je bokhoknai Sanjeev Debroma hinui tini je romjakmani bini mukhangkhe tinio lukuni buskango joto phang khlaioi bini chehara phunukjakha sudu bo kuno samung hamya bo khlaiya chini tiprajuk khoroksa burino obahai rompre sompre khlai hinui bo hoitoba joliui gari bokhokana abo ang chau hingya bini bo abo chayano karon tamningkhe bo obai khlaimani bagoi haipano jorao bobo khlaiman karon khe obosi je bobo tiprasa ongoi
cinti prajuk buri je obai khlaijak mani bukha dukhu nangjak mani bagui bo abai khlaikana a jorao phiaba ang sane manka obosi tini o bini tamsanai o rompre somre khlainai ha abon slai tabuk je gari bokhnai tamsanai case story thangka tamni nge tini o ke o Sanjeev Devarma o suru tini o gari bokhma bon romjaka to thik ase ang abo nahiya phiaba bin chehra ke tang kholobe tini o belek kaham bin chehra kholobia lukun busang utubaka police no black and hambai joto je authorities joto na hami maru phiaba je cinti prajuk je buri a khoroksano je gari bisingo je rompre sombre khaimani a je khoroksa wanjoi bono police arrest khaikya bini chehra ke tangoi tini o lukun busang phunukliya bin chehra ke tango lukun busang phunukliya tangai kholobi tonke bin mukha ang abo sungna musong ang ani abo an sak baitang simi ang question ang ani tam sane ang je ani wan sugoi mane ang chap male je tini o bin mukhangke tangoi lukun pusango phunungna musunglia a je rompre sompre je khlaina a wanchani mukhangke tini o cinti prasa gari boko bone bono police romka bin mukhangke phang phang lukun pusango tangoi abang buji malia tegese kok norok odin semana odin honi pati mungono tegese pati mungo dikha abang ketamo ang norok no sawano chini khoroksa tiprasa adino je bo jibini kil faibrobo a bisang bonjo no santhai bintam dus bobo tiniwo buini boson borok bai garin simi riprugui borok khorni khortok tongpu bujakha tei agarin sim nokore kubun jaga bolong thangka arop thangte boi khansao bo bone dukumaka bono je bunai a je tiprasa bintam dus tongba bo jibini sak hamyano rugino bo nayagan kil faibutin bo bujakha bono je bunai bono tang romya police bobo to efere klaikana je cinti prasa kune ya adini je horo jibini kil faibro bono kasui je bono bunai bono bo romnangli police rok tini o gari boku hunoi a bokhna sim romka ang sane manike tini o a je tibrasa khoroksa jibini simi kil phainai lama bo bujakha bono o je bono bunai bono bo romboi dakte police rok jelo dana ningthu ang asung sanai joton hambai tibrasa eklok tu tini phai tong suru tong kha ang chui dong ja angke masa sula phai mane a jaga basu jakto bo ngangke boano harassment lagi khairu buni yagro khorani khakla bo dui ba kha angke nungke pojakan simi biang khang tongmani miya guhati phai